Madzulo abwino ndi nthawi ya Nkhani pano pakanema wa Times ndipo muli ndine Florence Mwale. Mapoyamba nayi mitu yake. Nduna ya zamalonda yatsindika kufunika kokuza ntchito za mafakitale mdziko muno. Komiti yomwe kufufuza za ngozi ya ndege inakaona zidutswa za ndegeyi ngati mbali imodzi ya kafukufukuyu. Mu nkhani zina alimi ena afodya akuganizira kuti fodya wa alimi achizungu akugulidwa modula. Tili ndi izi ndi zina zambiri tiye tikhale limodzi. Nduna yoona zamalonda a Simon Taye yatsindika kufunika kokuza ntchito za mafakitale mdziko muno. Ndunayi yanena izi pamene imatsekulira chionetsero cha zamalonda mu mzinda wa Blantyre lachinayi. Malinga ndi Aitaye, dziko lino likuyenera kuleka kudalira katundu opangidwa m'maiko ena kuti lipite patsogolo pa chuma. Chimwemwe Mangazi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Aitaye adatsindika kuti boma ndilokonzeka kugwira ntchito ndi ochita malonda ponena kuti pakadali pano likukhazikitsa malamulo okomera anthuwa kuti ntchito zawo zipite patsogolo. Kotero adalimbikitsa ochita malondawa kuti akhale ochitachita pokuza ntchito zopanga katundu osiyanasiyana komanso amene angagulitsidwe kunja. Ku Malawi kunoko pakali panopo pali zinthu zambiri zimene zikumabwera tikumayitanitsa kuchokera kunja zoti tikhoza kumapanga ku Malawi konko. Ndetu kukhulupirira kuti ngati ifeyo titalimbikira ndikuyika luntha kuti tikweze zopanga zinthu tokha, tikukhulupirira kuti tikhoza kupanga bwino chifukwa chakuti Malawi munomo titati tione makampani opanga zinthu si ambiri, koma ifeyo ngati a ministry tikuyesetsa kuti akhale ambiri. Andi zimene tikupanga ndizokuti tikuyang'ana anthu amene akulima zinthu ndikuona kuti kodi ngati akulima zinthu tingapange bwanji kuti akhalepo ambiri andi tiathandize kuapatsa ma grant, kugula ma equipment opangira zinthu, kugula machine opangira zinthu kuti zinthu zina zipangidwa konkuno. Mkulu wa bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry Ronald Ngwira adafunsa boma kuti likonze zotsamwitsa zimene ochita malonda akukumana nazo, monga kusowa kwa ndalama yakunja, kusakhazikika kwa mphamvu ya magetsi, komanso kukula kwa ndalama zolowesa mbizinesi. Ngati chamber ndi chinthu chofunikira, ndipo trade fair ndi njira imodzi imene mamembala komanso amalawi amatha kulumikizana makampani osiyanasiyana. Moti chiyembekezo chathu ndioti limodzi ndi unduna wa trade and industry, limodzi ndi chamber tikhoza kuyenda limodzi kuti mawu a makampani komanso chitsogolo chogulitsa katundu wochulukira kunja zikhoza kutheka. Ochita malonda opyola 200 kuphatikizapo amaiko akunja ndi amene akutenga nawo gawo pa chionetserochi. Komiti yomwe ikuunika za ngozi ya ndege yomwe idapha a Saulus Chilima masana lachinayi inapita ku Zomba Airwing komwe inakaona zidutswa za ndegeyi. Mwazina asilikali oona za ndege ku Malawi Defense Force anafotokoza zonse zomwe zimachitika ndege isanauluke, ikuuluka komanso ikamatera. Zambiri mu ripoti ili. Motsogozedwa ndi wapampando wa komiti awota nyamilandu adindo mu komiti yapadera yomwe ikuunika za ngozi masana lachinayi anafika cham'ma 2 koloko mu mzinda wa Zomba. Zokambirana pakati pa komiti ndi asilikali oona za maulendo wa ndege zachitika ku Zomba Air Base komwe akusunga zidutswa za ndegeyi. Aphungu wa mu komiti mwazina anafunsa adindo aku MTF kuti zimakhala bwanji akamakonzekera maulendo a ndege. Poyankhapo adindo a MTF anauza komiti ndondomeko zonse zimene amayenera kutsata ndege isananyamuke, ikanyamuka ili mlengalenga komanso ikamatera. Tuseka Malawi kandi chituzo cha bwino chinthu chinangobwera amaika uchenye mwana bwino anajidula kusachikhazikisa apapo. Wakhanga ngati si nyumbaso kamene ngati si ndege, wakhanga chipakasa ndizina ndikudza mpaka na kona zina kala bwino kuti mwina preservation ya zinthu for posterity in the history. Anthu anatu tsogolomo zakhala ndi chithunzi kuti ndege mina anakwera alete Vice President Saulus Chilima inali at least imaoneka mwakuti mwina ataisokerera sindikuziwa ngapange bwanji. Zitatha zokambiranazi adindowa pamodzi ndi komiti anakayendera zidutswa za ndegeyo. Izi zikudza komiti itayendera bwalo la ndege la Kamuzu
komanso ku Nthungwa Forest ku Vipya Plantations komwe kunagwera ndegeyi. Kupitirira ndi nkhani zathu, akatswiri pa nkhani ya ulamuliro wabwino ati mpungwepungwe umene ukuchitika ku bungwe la Blantyre Water Board ukhoza kukhudza ntchito zake. Pakhala pali kukanakukana pakati pa mkulu wa bungweli a Yeremia Chihana komanso akuluakulu a bodi ya bungweli. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Bungwe la Blantyre Water Board lili pa mpungwepungwe makamaka pakusamvana kumene kwakhalapo pakati pa mkulu wa bungweli a Yeremia Chihana komanso akuluakulu oyendesa bungweli. Pamene tikukamba pano a Chihana adakali pa udindowu malinga ndi chigamulo cha bwalo la milandu chimene chayimisa kuti iwowa asayimisidwe ntchito. A Chihana adawasankha pa udindowu mwezi watha koma atangogwira ntchito kwa masiku 19 okha. Akuluakulu a bodi ya bungweli adawayimisa ntchito ponena kuti adachita ziganizo zina osafunsa maganizo a bodi. Koma Chihana kenako adapita bwalo la milandu kumene adakatenga chileso kuti asawayimise ntchitoku. Ndipo mbali yoyimira bungweli nalonso idapita ku bwalo la milandu kumene idakachosa chilesochi kusonyeza kuti a Chihana amene ambe kupitirira kuyimisidwa pa ntchito. Koma mawa lake mkulu wa Blantyre Water Board iyu nayenso adapita bwalo la milandu kukapempha bwaloli kuti liyimise chigamulo cha bwaloli kufikira iwowa adakamang'ala za nkhaniyi ku bwalo la Supreme. Bwalo lidagwizana ndi izi kusonyeza kuti pakadali pano a Chihana abwereranso ku ntchito. Poyankhulapo pa zimene zochitikazi katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino a Chimwemwetsisi ati akuluakulu a boma akanachitapo kanthu pa nkhaniyi zimene zingachititse kuti bungweli lipitirize kugwira bwino ntchito yake. Kwa ine ndimaona kuti adindo aboma pozindikira kuti kampani ndi aboma asangoyang'ana nkhani inde tikudziwa kuti ku mabwalo a milandu koma ali nkuthekera polowererapo ndikuona kuti kodi gwero la zonsezi linali chani nangangatani kuti athane ndi vuto limeneli. Pali njira zingapo mwina ku chotsa mwina chilango chimene a bodi anapereka ndi kungopereka chenjezo kwa mkulu ameneyu kuti apitirize ntchito yake bwino lomwe. Pakadali pano a Chihana kudzera mwa amene akuwayimira pa mlandu a Michael Goba Chipeta akamang'ala nkhaniyi ku bwalo la Supreme. Bwalo la Magistrate ku Lilongwe lachitatu linaonera makanema omwe akuti akuonetsa momwe mkulu wa Center for Democracy and Economic Development Initiatives SDEDI a Sylvester Namiwa anamenyedwera ndi gulu la anthu. Izi zinachitika chaka chatha ku Lilongwe pa nthawi ya chionetsero chomwe chinakonzedwa potsutsana ndi bungwe loyendetsa chisankho la MEC. Woyimira boma pa mlanduwo a Prescott Mwayulipo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Chimcheka Matemba. Fotokoza kunena kuti zoonadi mlandu unena kuyamba leroli ngakaboma nakonzekera mboni zitatu. Ndiye chifukwa chakuti zimaoneka kuti anzake pa defense especially amene akuyimirira ma-accused pamene mlandu atu 12 amene ali counsel katsipatike sanapezeke akuti akukapanga nawo za plane crash inquiry. So if you tunaluza court kuti I think zinthu zinena kukhala zosiyanisidwa. These are two separate functions. Kotero kuti tinapempha na kuti polingalira kuti ku law firm ya katsipatike kuli maloya ambirimbiri amene sakhala kubwera m'makhotimu nthawi imene katsipatike kulibe. Timanena kuti chinavuta ndi chani kuti katsipatike kuzotumiza nyamata omwewo kapena maloya anzawo kuti abwere cholinga kuti nkhani ikhale kupitirira. Ndiye kunapezeka kuti zinavuta ndithu anapasa mpata anzathu oyiga mlandu kuti sakasakane munthu kuti akuza kuthandizirani ndi chifukwa kumapitirizo kunabwera council Khalidwe Chaima akufotokozera kuti mapanda ngutumiro ndi akatsipatike
kuti ndingomba umboni ndikalembalemba zonse ndikangopasa kadzipatike kuti adzafunse mafunso. Of course we managed to argue considering kuti pamakhala ma hectic issues zikakhala kuti kesi ikuyenda motero mnaka siti tinakonzekera mboni zitatu. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani pano pakanema wa Times ndipo tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikatha izi. Chinese women. Sha. Che. Eish. Kodela ntili kuti. Ndubwela ndingopita ku bank usida center ndubwela ko bank. Tubise nawo. Ngiyisa kwa masifana. Tiye tizima. Yakwenza nmada. Titulize nawo ndrawo. Mulisa ndike kasha. Ilivo. Yeah, kumene bukuma. Wacha point ya Standard Bank yafika mdelalani. Pitani page ndo wacha point kuti mutape nukusungisa ndalama mu account mwanu. Quick cash njizina zambiri. No stress, no worries, deep wacha point. Osaka and Tawi ni wacha point. To see a Standard Bank wacha point. Apixas Agriculture akudziwitsanso alimi onse amtedza kuti kalembera wa onse ofuna kugulitsa mtedza anayamba mu February ndipo atha mu May 2026. Ndipo ubwino ndi phindu lake ndi uwu: mwayi wopeza msika odalirika, mwayi wogulitsa mtedza kudzera mu njira za chilungamo, simulipira kena kalikonse pogulitsa mtedza monga posisa mgalimoto komanso poyeza pasikelo, komanso kupeza mwayi olima pa mgwirizano. Kugula mtedza osaswa kapena tinene kuti wa makoko kuyamba mu mwezi wa May 2026 mpaka September 2026, ndipo zakugulani pa mtengo wabwino kwambiri kupyola mtengo womwe boma linakhazikitsa. Ngati mukufuna kulembetsa kapena kuzuwa zambiri zokhuzana ndi kugulitsa mtedza, apeze na Apixas kumadera awa: Kanengo ku Lilongwe, Kapili ku Mchinji, Mpale ku Matisi, Lisandwa komanso Chilanga ku Kasungu, kwa Luwinga ku Mzuzu komanso Mbalachanda ku Mzimba. Muthanso kuwayimbira pa nambala iyi 0999 766 007. Anthuni akamati chuma chili mu mthaka amanena zimenezi. Kalembetseni ku Apixas Agriculture lero kuti muphe makwacha ndi ulimi wanu wa mtedza. Tilira ndi nkhani zathu. Kwa anthu ambiri osaona Malawi, wailesi imathandizira pofalitsa mauthenga osiyanasiyana. Pozindikira izi, bungwe la National Initiative for Civic Education, NICE Public Trust, lapereka wailesi ku maboma asanu ndi awiri a mchigawo chakumwera. Mwayi Gowero ali ndi zambiri mu ripoti ili. Dera lililonse mu chigawo chakumwera lalandira mawailesi 10 ku magulu omvera wailesi omwe amatsata mapulogalamu a ndondomeko za ulamuliro, democracy, ulimi, umoyo ndi chitukuko. Polankhula pamwambowu, oyimirira bungwe la NICE a Boniface Chibwana akufotokoza zambiri. Bungwe la NICE nkhani yayikulu ndikufuna kuzindikiritsa anthu kuti kodi atengapo gawo bwanji pa chitukuko cha dziko lino. Ndiye NICE ikugawa ndithu maredio amenewa ndi cholinga chonena kuti anthu mamidzimo azindikire kuti iwowo kuti atengepo gawo pa chitukuko, akhale anthu onena kuti akudziwa kuti chikuchitika ndi chani, kuti akamafunsa mafunso azifunsa mafunso amene ali mafunso onena kuti akufunsadi pa zinthu zimene zonena kuti dziko lino likuzifuna. Ndipo mkulu wa bungwe loyimirira anthu osaona a Ezekiel Kumwenda akufotokoza mavuto amene ankakumana nawo asanalandire mawailesiwa. Ndefe anthu osaona takhati kudandaula kwa nthawi yayitali kwambiri kunena kuti timakhala ovutika kwambiri kupeza mauthenga osiyanasiyana, koma ndi zimene apangana isapapa sizikusasa kuti khali ndi ndrama yayi tisingotenga wailesi moja ndikungopukusa ndikuti tizitha kumva mauthenga osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi. Kwa anthu osaona, mawailesi amenewa ndi chikumbutso choti nawo ali ndi gawo pa nkhani zosiyanasiyana m'dziko muno.
Nduna yona zachitetezo cha mdziko apita mkhitho ati kafukufuku ali mkati kuti amange anthu ena m'maboma achikwawa ndi nsanje omwe akuwaganizira kuti anapha anzawo powaganizira kuti akusowetsa ziwalo zobisika za anthu kudzera m'matsenga. Poyankhula m'boma la Chikwawa pamwambo ophunzitsa anthu zakuyipa kwa mchitidwewu, amkhitho adzudzula mchitidwewu kuti ndi kuphwanya ufulu wachibadwidwe wa anthu. Emmanuel Chilemba walemba ripoti ili omwe akuwerenga Daniel Zimba. Izi zikudza pamene chiwerengero cha anthu omwe aphedwa poganiziridwa mphekeserazi chakwana asanu ndi atatu kuphatikizapo ena omwe anavulazidwa. Poyankhula pamwambowu, ndunayi inatsindika za chidwi cha polisi chofuna kukhwimitsa chitetezo pofuna kuonetsetsa kuti anthu akukhala bwino. Iwo anapitiriza ndi kudzudzula chipani china cha ndale chimene sanachitchule ponena kuti ndi chimene chinali patsogolo kufalitsa nkhani zabodza zomwe zinachititsa kuti anthu ena aphedwe ndi kuvulazidwa ati pofuna kuyipitsa mbiri ya boma. Mtenga wa lero unali wafupi kwambiri, makamaka kuwakumbutsa Malawi tinasankha democracy. Tikati democracy ndiye kuti kusatira malamulo. Komanso china kuwakumbutsa Malawi kuti tikumakonda kufalitsa nkhani zabodza without posafuna kuti tisimikize kuti zimene tikufalitsa zonzoona. So timafuna kuwasimikizira anthu akuno kuti choyamba apewe kufalitsa nkhani zimene ainu ake sanasindikize kuti nzoona choyamba. China chachiwiri ndikuti nkhalidwe olanga anthu mozitengera malamulo pamutu pathu umene usoyenerera. Mkulu wa polisi mdziko muno Richard Luhanga agwirizana ndi zimene anena amkhitho ndipo wachenjeza kuti lamulo ligwira ntchito pa onse okhudzidwa ndi mchitidwe wofalitsa nkhani zabodza m'masamba amchezo. Nenenese pano kunena kuti sitilola mchitidwe umene kuti uchitikeso and sitilola kuti zimene zichitika. Kusakhale kuno kulowa Shirekoka koma dziko lonse la Malawi ndithokoze kuti zigawo zina sizinatengere mchitidwe umene unachitika kuno. Ndinosangala kuti apolisi atogwira ntchito kusisa mchitidwe woyipa ngati umenewo. Mwambowu unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa msika wa Mchalo mpaka pa bwalo la zamasewero la Sekani komwenso kunali masewero a mpira wa miyendo pakati pa matimu a Blue Eagles ndi Sekeni Select. Ena mwa akuluakulu a boma amene anali pa mwambowu ndi a Norman Chisale, a Ben Phiri, a Shadrack Namalomba komanso a Mary Navicha. Pofika sabata yatha apolisi anali atamanga anthu opitirira 90 poganizira kuti amakhudzidwa ndi mchitidwe wotengera malamulo m'manja pa nkhani iyi. Alimena afodya adandaula ndi zimene akuganizira kuti zachinyengo ponena kuti alimi afodya achizungu akugulidwa fodya wawo kudula. Izi zadziwika komiti ya zaulimi ya nyumba ya malamulo itayendera msika wa fodya wa Limbi pofuna kuona mmene malondawa akuyendera. Abdul Mkwanda ndi mmodzi wa alimiwa ndipo akufotokoza. Ndefeyo ngati alimi timadandaula kuti no please sizikuyenda bwino. Tisinga ti body imene mang'anira alimi tithandizeni ndiye kudali kualirira pamaso pawo tino tithandizeni talankhulana ndi mabayawa fazi kuonesa kuti mabaya ena sakufuna kugula fodya. Kampani imene timadalira kuno mwina tikhoza kunena kuti kampani imene ikugula fodya panopa ndi ya Helen and Cotton. Makampani enawo angogula fodya wangongole. Ndiye ku kampani imene tikudalirayi ndiupezeka kuti malo moti agule fodya uja nanga sizokanga kuti competition pa ground palibe ndi angogula amene akufunira mwina for example NG fodya amene amakanga kuti alibe grade malo moti atigula amene ujayi amabweresa so ma cases kucholinga choti basi fodya uja sagule amapezeka kuti malo 120 basi angolemba NS kumabweza fodya mbiri tikapita pa auction floors mabero 100 aliwose mwina umagula limodzi kapena awiri ndi mutatha kuona kuti mupite kuseli uku mukaona kulima RG ambiri mabero ambiri zomwe zopangisa kuti mulimi lero lino akulira akusowa zochita kuti apanga bwanji. Anthony Kamoto ndi wapampando wa komiti. Tikumana nawo aliyense paika timve vuto lindili pati ndipo ndikhulupirira kuti atimvesesa cholinga chathu ndipo alimi apindula. Mutati muonesese lero titabwera lero misika yakuno kulimbi mitengo inali yakwererapo alimiso ndipo amanena okha kunena kuti lero misika mitengo inali yokwererapo. Ndiye tikhulupirira kuti kuchoka kwa lero kubwinoko
mitengo ikhabe chimozimozi ndipo ngati kofunikira tikhoza sikubwera kuzaona kuti kodi mitengo ija ilipo mpaja ndiye tikwapempha alimi athu kumuziko kuti chonde nsamaleni fodya wanu magrade abwino mpaseni magrade abwino cholinga choti mukabwera naye kuno uja ogula uja sapezerepo mwayi wokukanirani fodya wanu. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane nayenso mitu yake. Nduna ya zamalonda yatsindika kufunika kukuza ntchito za mafakitale m'dziko muno. Komiti yomwe ikufufuza za ngozi ya ndege inakaona zidutswa za ndegeyi ngati mbali imodzi ya kafukufuku wake. Mu nkhani zina alimi a fodya akuganizira kuti fodya wa alimi achizungu akugulidwa modula. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times360 Malawi komanso pa *1895# nduyira subscribe ku 1895. Munali ndi ine Florence Mwale. Ndine Sam Banda Junior ndi mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mmawa. Nyengo ya mphepo ndi ya mitambo yapatali kuphatikizapo mvula yowaza komanso nyengo yozizira ikuyembekezereka kupitirira usiku uno ndi mmawa. Mawa masana atiyembekezere nyengo ya mphepo ya mitambo yapatali ndi mvula yowaza madera ena. Chenjezo mphepo ya mphamvu yamwera ipitirira kuomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina kupitirira liwiro la 50 km/h. Onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akuchenjezedwa kukhala osamala pofuna kupewa ngozi mmene kutenthere komanso kuzizirira. Kwa Ngabu 20 degrees Celsius kufikira 26 degrees Celsius ndipo ku Blantyre 14 degrees Celsius kufikira 23 degrees Celsius, ku Lilongwe 14 degrees Celsius kufikira 24 degrees Celsius, ku Mangochi 19 degrees Celsius kufikira 26 degrees Celsius ndipo ku Mzuzu 14 degrees Celsius kufikira 21 degrees Celsius. Mphepo ikuomba kuchokera kumwera chakumvuma. Loweruka nyengo ya mphepo ndi mitambo yapatali komanso mvula yowaza madera ena. Tsono tiye ndikupatseni mmene dzuwa litulukire komanso kulowa. Ku Mzuzu dzuwa lidzatuka 7 minutes to 6 ndi kulowa 27 minutes past 5. Pamene ku Lilongwe dzuwa lidzatuka 2 minutes to 6 ndi kulowa 24 minutes past 5. Timalize ndi ku Blantyre dzuwa lidzatuka 4 minutes to 6 ndi kulowa 16 minutes past 5. Za nyengo ndi zomwezi mnali ndine Sam Banda Junior. Usiku wopambana. Ndipo lero tikuuze iwaya Bison ndikuti mulemba iwaya kandi kukhwima chaka chino iwe tikuyasachita ife tisamakhala ovutika kulima ikakwana nthawi yokolola ile kumakolola iweyo kodi iwe kukawa kwandi kumeneko kwa chundu chani how old are you ndiye kuti chani umazitenga ngati ndani ukuzitenga ngati ndani ndiye chaka chino iwe ndine titana afumu muli apa ine nabwera ndidandawo mukava kuti munthu achena mukhapa muzi munomo kapena ine ndakhapidwa mukuziwa kuti anthu achenda ati ndi awa eya akumapita muzi muno kumandiralika ine mulelemba yeno kuchikawa mulelemba ndi amene akumapangisa kuti mminda mwathu tisamakolole mokwani ndiye ine ndofuna ndiafuse inu muli pompano kuti anandiona munda mwachemwa ndani ine ndikutenga zimene zokolola zako kapena nazo kunyumba kwanga ndifu chimene ndabwerera kunoko ndifuna andiuze pamene ndikatero ine ndatani ndayimaliza malume achingani ndaya ujena sasoko Nkhani mfumo yatu ndemu kutipo bwa wande akuba maona taona ni chaka chino ifeyo even kuputuka sina putukuta chimenga chatu timamenya nthumba mphumbwa zokhazoka koma iwowa
matumba mwachidule chinene kuti ifeyo timalima chaka ndi chaka koma sitimakolola zokolola zambiri mwanimva dole munthu chaka ndi chaka chaka ndi chaka inuyo mzanu akukolola chima chambirimbiri inuyo bwanji osatengapo gawo mkupita kwa nzanuku lachani kukamufuta ine ndimapemphera ine zauluka iya mukanakafusa kuti kodi mukamakolola chonchi zimakhala bwanji kodi nomwelemba mukamakolola chonchi zimakhala bwanji ndiphedwa chifukwa chotani kulimbikira munjira yotani vuto limene ucholimbikira chifukwa ineyo chisisi changa chamalimidwe kuti ndizikolola kwambiri mali yache ndisiliko manipesesa komanso ta mfumu muli pompatu asiliko lomwe tikunena watu panonso tabweresa dongoso linakira bwino kwambiri limene likutchedwa kuti mbewu pafoni mbewu pafoni ndi dongoso limene munthu umalipira mbewu zija pang'ono mpaka nthawi yozazala chatani itakwana zikumakhala komanso mbewu zake ndiziti chimanga chili mtima achina nyemba soya unga ndemwe tipulogalamu imene ikumayenda bwanji so pano kuti munthu alipire pang'ono monga tikuneneramu pali njira zitatu njira yoyambirira ukafuna kugula mbewu umapita ku mashopu ena aliwonse amene ali pafupi asiliko ndipo ukalipira amene akupasa chani akuyenda mutenge risiti njira yachiwiri ndikuzeranso pano pa foni yeniyeniyo mwandimvesesa khandino ampamba khandino ayatero chimene mukuyenera kuchita iti kungopanga star 2027 hash ndiye kuti nongati muli ayatero mane kapena ndino ampamba iti ndiye kuti ikulongosolerani dongosola amene mungatani pa zimene mukuyenera kuti muchite kuti muzigula mbewu polipira pang'ono ndichoncho kumene njira yomalizira njira yachitatu ndikulipira ku banki mvesere pamene amene afuna kulipira mbewu kufera ku banki mabanki onse kuno ku Malawi muli nawo mwayi okuti mukhoza kugula chani mbewu kusidiko kuzera ku banki pang'ono polipira pang'ono ndiye kalipidwe kache tukumachani ku banki ko pali nambala imene ungatumize message pa WhatsApp nambalayo ndi 092 39 mawane atatu 92 sizolemba pansi ndalemba kale mutu mukangotumiza message ku nambala imeneyo ku banki ina ile wa Standard Bank ndine wa National Bank azakupasana account namba yakuti mulipire mbewu pafoni pang'ono kodi munthu angakaitengere kuti mbewu yache pali mwayi onena kuti amene ife sitinayandikane ndi mashopu asidiko pamene kulipira mbewu pa foni pang'ono uzafotokoza kuti ine ndimakhala ku Zingwangwa ine ndimakhala ku Lunzu ine ndimakhala ku 36 kwa Pwetekere chisanzo kwa anthu amene amakhala ku 36 kwa Pwetekere kuchiwavi ku Nzuzu inde anzathu asidiko September ujakafika azatenga mbewu zija ndikupanga delivery kukampenda aliyese kudera kumene ali wakuzingwangwa akalandira mbewu kuzingwangwa pakwawopo mbewu imene ya pa foni tikuyigula kuyambira makeji yangati ndipo polipira tikuyenera kuyamba ndi ndalama zingati chabwino mbewu imene ya pa foni muziyigula makontite za ma 5 kg 5 kg 5 10, 15, 20, 25 kumapita uko. Koma ngati ukagula ku shop uko, ukhoza kukagula size ina iliyonse imene ukufuna. Ife yona losachedwa, koma fuso lomaliza ndondomeko imeneyi yayamba liti ndipo ikuthalira. Ndondomeko limene likuyamba April ndipo lizatha September. Mukaiona nyengo imeneyo ikungoonesa kuti September anthu asala paono kulokulazani azale chifukwa tafuko muli apa chandi tineneni zona mpaka ulimi kubafuna ndalama zachani zambiri kubafuna ndalama zambiri sikuti ndi nthawi zonse zimene tikamazala timakhala kuti tinenda muonena kuti asidiko zimene akupanga apapo akufuna kuti ulimi utani upite chisogolo afumu ifanalosa mwamvalize inuyo chaka chimene chikubwera chimutani kodi tiyambira tulero kugula mbewu pang'ono kugula mbewu polipira pang'ono chimene muti mudziwe inuyo ndichonena kuti dziko lipanopo tikuyenda ndi technology chifukwa mfumu mwati bwanji dziko liri kuyenda ndi technology iyayi sizakaletu iyayi samati technology koma nanga simwamva pepani sunali mulandu
Kupeza kukula mbeu polipila pang'ono kuchokela kutidiko. So getting a Schengen visa won't be a problem. DRC does not have the infrastructure as same as Belgium. Most DRC players, they do play in Europe. So for them training actually in Belgium, it is not that bad. Psychologically, Bongo, how do you think the players are affected by the fact that, one, there's been a war raging in Eastern DRC for some time that some of them may have family or connections to, and then you have this outbreak which is dominating global media headlines. Do you think psychologically this could pose a challenge to the team? In all the African teams that qualify for the World Cup, DRC play more games than the rest. And throughout the campaign of DRC, the war in Eastern Congo, it was always on, and the North in the Congo, it was always on. They played the qualifier during the war. DRC, it is a war zone, but this always happening, and they qualify, and they are now in the World Cup. When we come to Ebola, it is like any pandemic that's happened, you don't prepare for it. And I think the best condition they should prepare themselves is to leave DRC and to focus on what they need to do. Now, earlier, tensions erupted at the Ebola treatment center at Rwampara General Hospital. This is near Bunia, after the death of a suspected Ebola patient, when relatives reportedly forced the removal of the body despite objections from medical staff. Despite the chaos, 6 patients are said to have escaped the facility, including 3 confirmed Ebola cases and 3 suspected cases. The BBC has confirmed that parts of the treatment center was set on fire, as you can see through some of these pictures. Now, the DR Congo is also currently facing its 17th outbreak of the Ebola virus. So why does the country continue to experience repeated outbreaks? Well, the BBC's Emery Makumeno now explains from Kinshasa. You've probably seen the headlines. The World Health Organization has declared the Ebola outbreak in the Democratic Republic of Congo and Uganda a global health emergency. But here's the question. Why does it feel like the DRC keeps facing outbreak after outbreak? Let's break this down. Think of the DRC like a giant crossroads in the middle of Africa. The country borders 9 other countries, meaning diseases can spread across communities and borders and fast. These borders are very busy, with people constantly moving for trade and daily life. But when disease outbreaks happen, that movement can also help infections spread more quickly. But there's another factor: conflicts. Parts of the DRC have faced years of violence. Millions of people have been displaced, with many living in temporary camps or moving from place to place. These informal living conditions and rapid movement creates the perfect environment for infectious diseases like Ebola to spread quickly. The country's health system is also fragile. Conflicts has damaged some clinics, health workers are overstretched, and tracking outbreaks is now difficult. Symptoms of diseases like Ebola, Mpox, and malaria can look similar. This makes them harder to identify and control, especially in a health system that is already under pressure. In addition to all this, DRC is home to massive forests and extraordinary biodiversity. Experts say close contacts between people and wildlife can increase the chances of diseases jumping and spreading. But the risk goes beyond just contact with wild animals. In many parts of the country, bushmeat is an important source of food, increasing the chances of diseases spreading from animals to humans. So, yes, it can feel like DR Congo is always facing disease outbreaks. It's a mix of factors: conflicts, displacement, and fragile health system, constant movement of people, and geography. All of this helps explain why the DRC remains vulnerable to repeated outbreaks.
It also explains why health officials are closely monitoring this rare species of Ebola outbreak, which currently has no approved drugs or vaccines. Elsewhere, a Kenyan court here has issued a landmark ruling on adolescent rights, declaring it unconstitutional to arrest or prosecute teenagers involved in consensual romantic relationships. The High Court said unclear provisions in the country's Sexual Offences Act had wrongly led to teenagers being charged, violating their rights to equality, dignity, and access to healthcare. Well, the case was brought by reproductive health advocates after some teenagers were charged with defilement despite being in consensual relationships with peers. The judge ruled that children in consensual relationships should be guided and protected, not punished, where there is no coercion or abuse. Well, under Kenyan law, anyone aged 18 and above is considered an adult. Now, these are some of the reactions from young Kenyans to the ruling. My personal take is that that's okay. And I think sort of the implications of that should always be much leaner and much kinder because they are teenagers. I wouldn't agree to it, basically because, I mean, these kids will have the whole life ahead of them. So what are they gaining from having a consensual agreement among themselves to probably practicing sexual activities? I feel like anything younger than 16, that's a bit of a gray area. They shouldn't be having sex. But if they're 16 and 17, I feel like consent is allowed. I don't agree or disagree, but what I can say is if it's already been passed into law, I think all the jail people should be freed. That's what I say, as it's no longer a crime. Well, authorities had argued that the law was necessary to protect children and prevent predators from exploiting legal loopholes. They maintain that safeguards against coercion and abuse should remain in place. But rights groups have called the court's decision a turning point that could reduce arrests, lower stigma, and improve access to youth-friendly health services. Now, earlier I spoke to Nelly Munyasia, the Executive Director of the Reproductive Health Network of Kenya. I first asked her for more on the implications of this court ruling. We went to court because over the years, we have seen adolescents being criminalized and being, taken to court. And a lot of times it targets the vulnerable ones, those ones from very poor backgrounds, those that are not coming from families that could even afford, legal support for them. And a lot of times it is exploiting the young people that have mutually consented, non-coercive, non-exploitative, purely relationships that they have consented to. And we've seen police take advantage of this and really, arrest them, take them to court. They have been detained and they are not even able to get legal representation. So for us, the point of going to court was because we wanted to ensure that we are cognizant of some of the social backgrounds that get this adolescent to the state they find themselves in. What does this ruling change in terms of access to confidential sexual and reproductive health services for young people? What does it change in regards to that? The ruling was very clear. It reinforced that the state's responsibility to protect and empower young people. And the empowering of young people, of course, includes access to sexual reproductive health information, but also access to services. So really this, in a way, gives the power to healthcare providers to be able to provide these services when the adolescent gets to them for these services. But also reiterating the importance of comprehensive sexuality education for young people so that we are giving them the power and the agency to be able to make informed choices when it comes to their sexuality. So with this ruling now in mind, what reforms are you expecting in terms of policing and prosecution practices following this judgment? Of course, number one, we are expecting that the National Police, and the Director of Public Prosecution should stop because a lot of times they are
they carry surveillance on these adolescents, so they need to desist and stop doing that, and stop the arrest and detention of adolescents, and especially for consensual conduct. How do you ensure protection against exploitation with this law now in mind? But this does not stop us from implementing the gender-based violence guidelines that we have in the country that are very clear in terms of identifying who is a defiler and what happened, and just making sure that the gender-based violence guidelines in protecting both a survivor